أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Аллагьас абулеб: قل, дуца абила, МухӀаммад, يا عبادي الذين, я дир, الذين أسرفوا على أنفسهم, жидер напсазда тӀад исраф гьабурал, жидеца мунагьал гьарун, тӀекъал пишаби гьарун, хӀатта куфру, ширк гьабун хьвадарал гӀадамал. لا تقنطوا, нужер хьул къотӀуге, من رحمة الله, Аллагьасул рахӀматалдасан. إن الله, хӀакълъун ТӀадегӀанав Аллагь, الذنوب جميعا, киналниги мунагьал чурула, إنه هو الغفور الرحيم. ХӀакълъун гьев ТӀадегӀанав Аллагь, الغفور, жив гурхӀулев вуго, тӀаса лъугьунев вуго, الرحيم, жив гурхӀулев вуго. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир киналниги лагъзадерде хитӀаб гьабун абулеб буго: يا أيها الذين آمنوا, ле иман лъурал гӀадамалин абулеб гьечӀо Аллагьас. Я бусурбабин абулеб гьечӀо Аллагьас, гӀамго абулеб буго: ле дир лагъзал, мунагьал гьарун, дица матухъе хьвадичӀогун гӀаксалда хьвадун, квеш хьвадарал дир лагъзал. لا تقنطوا, нужер хьул къотӀуге, من رحمة الله, Аллагьасул рахӀматалдасан. Валлагь, гьадинги ккана, гьадинги лъугьана, гьанже дир жо кколарин абун нужер хьул къотӀуге. إن الله, хӀакълъун ТӀадегӀан Аллагьас, يغفر الذنوب جميعا, киналниги мунагьал чурулев вуго Аллагь. إنه هو الغفور الرحيم. Нужер шаргӀалда жаниб какараб жоялдасан ккола Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀи. Аллагьасул рахӀмат нилъеда хадуб гъолареб, нилъеда бичӀчӀуларебгӀан гӀатӀида буго гьеб. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисаз баян гьабула гьелъул цо-цо мисал, Аллагьасул рахӀматалъул. Цо хӀадисалда буго, цебеги рехсон букӀараб, жиндир риххах гъочун, цинги лъугьа-бахъин ккарабалда, лъугьа-бахъин ккараб, цинги хӀинкъи ккарабалда эбел йихьула аварагасда цо эбел лъимер балагьулеб. Батуларго лъимергин, гӀодилего дуе ккерун, гьание ккерун, цо заманалъ гъолда батула гъоб лъимер. Гъоб лъимер батараб заманалъ, гъолъ каранде къала, гӀалайгьиссалам аварагас абула, гьагъа гӀадамалъ гьагъа лъимаде квешаб жо гьабиладайила. Гьагъа, яни, жинди бокьулеб лъимер, гьагъалдасаги гурхӀулев вугилаха Аллагь жиндир лагъзадерда. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда абулеб буго, гьаб аят гьанже вохараб аят гьечӀила. Жур хьул къотӀуге Аллагьасул рахӀматалдасан, Аллагьас киназего гӀам гьабун абураб. Ибн Касирас, рахӀимагьуллагь, бицунеб буго гьадинаб хӀадис. Иблисалъ, нилъеца цебе сардаса бицана Иблисалъул ккараб къиса, гъо Аллагьасе данде бахъиналъулги, гъолъ Адамие данде гъов чӀеялъулги. Гьанже гъолъ Иблисалъ абулеб буго, ТӀадегӀан БетӀергьанасда гъоб Адам сабаблъун жив къосаралъул: «Я БетӀергьанила, дуца жив алжаналдаса къватӀив гъунилаха, дур рахӀматалдаса рикӀкӀад гьавунила гьав Адам гӀодов. Гьав Адамие гӀоло дуца жив рикӀкӀад гьавунилаха. Жинда дуца жив биччалеанищилаха цо гьесул хӀал бихьизе, дуца гьев кутакав чийин абун, гьесие суждаялде тӀамун, сужда гьабичӀеб мехалъ жив нахъе гъунила. Цо гьесул хӀал бихьизе дуца жив биччалеанищилаха». ТӀадегӀан Аллагьас абуго, биччалеб бугилаха мун гьесул хӀал бихьизе. Хадуб гъолъ абулеб: «Я Раббилаха, زدني, дагьаги, цо дагьаги цӀикӀкӀараб къуват кьела жиндихъе». Аллагьас абулего, Адамие гьабунщинаб лъимер, щиб лъимер, Адамие лъимер наслуда лъимер гьабунщинахъе дуеги лъимер гьабизе бугилаха, гъозе данде бахъин. БетӀергьан абулев шайтӀаналъ дагьаги цӀикӀкӀинабила жиндие къуват. Аллагьас абулего, эб Адамил лъимадул, ай, гӀадамасул каранда дуе рещтӀин гьабилила. Инсул би хьвадулеб бала, чорхолъ жаниб хьвадизе къуват кьела дуе, Иблис. Хадубги абулеб гъос Иблисас, я БетӀергьанила, жиндие даяги цӀикӀкӀинабейила. Аллагьас абулеб буго, дуда кӀвараб къагӀидалда дуца дудехун гъов ахӀизе дуе ихтияр кьолеб бугила. Гъозул боцӀулъги, гъозул лъимазулъги гӀахьаллъиги дуе кьолеб бугила. ГӀадамил лъимазул боцӀиги, гӀадамасул боцӀигиха, гӀадамасул боцӀиги, гӀадамасул лъималги, гьеб боцӀиялдаги лъималаздаги гьоркьобги гӀахьаллъи дур букӀине бугила. Ай, боцӀи сабаблъун, лъимал багьанаде ккун, лъималазе квен къваригӀунарищ, боцӀи къваригӀунарищ абун боцӀи бецин бихьизабун, гъов къосинаризеги ихтияр духъе кьолеб бугин абулеб Аллагьас. وعدهم, гъосие къотӀи гьабизе. Гьадин гьабунани лъикӀ ккола, гьадин гьабунани квеш ккола, варе, гьадин гъосие къотӀи гьабизе гӀинзуни, гъосие къотӀи щуризе. ЛъикӀал къотӀалаби гъосие гьаризе. Гьадин ккезе буго, гьадин ккезе буго. ЛъикӀ букӀин буго дур ишин абун гъосул хьул халат гьабизе ихтияр духъе кьолеб бугила. Абулеб буго, Аллагьас гьебщинаб ихтияр кьолеб буго Иблисасухъе адамил хӀалбихьизе, адамил нилъер хӀалбихьизе, адамасул хӀалбихьизе. Гьанже Адам аварагас гьарулеб буго цинги БетӀергьанас: «يا رب، قد سلطته علي». Дуца жинда тӀаде биччан танилаха гьеб Иблис. «وإني لا أمتنع إلا بك». Гьесдасан гьукъизеги дудалъун гурони, гьеб Иблисалдасан цӀуна-къай гьабизе дудалъун гурони жиндаги къуват гӀоларилаха, БетӀергьан. Гьанже Аллагьас абулеб буго, дуе гьабунщинал лъимералъулъ цадахъ гьеб шайтӀаналъул гъосда цадахъ гьабураб гъоб Иблисалъул тӀечӀалаца гъоб цӀунизе малаик жинца вижизе вугила. Цо. КӀиабизаб цинги Адамица абулеб буго, я БетӀергьанила, гьеб дагьаги цӀикӀкӀинабейила жинди. Аллагьас абулеб буго, الحسنة عشر, дуца гьабураб лъикӀлъи дила гӀадамил лъимер. Мусулманлъараб Аллагьас божулеб мусулманчияс гьабураб лъикӀлъи 10 хъвалила. Ялъуни дагьаб цӀикӀкӀун хъвалила. Квешлъи цо гурони хъваларила жинца. Гьабураб лъикӀлъи 700 дагьаги эхедан бахинабилила. Гъоб шайтӀаналъ мугъ бекизе. Квешлъи цо гурони хъваларила, ялъуни хъвачӀого гурони тела. Хадуб абулеб Адамица, я БетӀергьанила, гьебги гӀелалилаха, дагьаги цӀикӀкӀинабейила жинди. Иблисалда данде къуват гӀоларила гьеб бугониги. Хадуб Аллагьас абулеб буго, тавбуялъ нуцӀа чорхолъ рухӀ бугегӀан заманаялъ чиясе рагьараб бугила. ЧӀаго вугегӀан чиясе тавбу жинца кьолеб бугила. Бокьараб мехалъ гьабизе ихтияр кьолеб тавбу, кида гьабуниги къабул гьабизе тӀадаб босулеб бугила. БетӀергьан Аллагь, Адамица абулеб буго, дагьаги цӀикӀкӀинабейила, БетӀергьан. Гьеб мехалъ абулеб буго Аллагьас гьаб аят: «يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». Гье, цинги, жиндир лагъзадерила, мунагьал гьарун хьвадарал лагъзал, нуж дила жиндир рахӀматалдаса ккун къотӀун рукӀунгейила. Жив мунагьал чурулевги гурхӀулевги вугин абулеб буго Аллагьас, гьелдеги тӀаде, тавбуялдеги тӀаде. Гьениб бичӀчӀулеб буго, хӀатта тавбу гьабичӀого хварасулгицин Аллагьас рахӀматалдаса ккун къотӀизе гьечӀо. Мусулман вугегӀан заманалъ, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь абураб заманалъ. Гьединго ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь абизе абуларо, абулев вукӀинчӀев капурав чиясулги ккун къотӀизе гьечӀо, гьел рагӀаби абунани гьевги гьагъаб параялъ Аллагьасул рахӀматалда гъоркь лъун чи вуго. Хадуб Аллагьас абулеб: «وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون». Нуж русса Аллагьасде, «وأسلموا له», нуж нахърилълъа Аллагьасда. «من قبل أن يأتيكم العذاب», нужехъе гӀазаб бачӀиналда цебе. Хвалил гӀазаб бачӀиналда цебе, хвалда хадуб хабал гӀазаб бачӀиналда цебе, гьелдаса хадуб жужахӀалъул гӀазаб бачӀиналда цебе, «ثم لا تنصرون», цинги нужее кумек щоларо. «واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون». «واتبعوا», нуж нахърилълъа, «أحسن ما أنزل إليكم من ربكم», БетӀергьанасдасан нужехъе бачӀаралъул бищун берциналда, бищун лъикӀаб калам Аллагьасул каламалда, Къуръаналда нахърилълъа нуж. «من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة», тохлъукьего нужеде гӀазаб бачӀиналда цебе. «وأنتم لا تشعرون», нужедаги лъачӀогун. Гъоркьан бачӀун, тӀасан бачӀун, унти чорхолъан бачӀун, ургъел ккун рекӀелъе бачӀун, батӀи-батӀияб гӀазабал руго Аллагьасул, нилъеда гьеб бихьана. Япониялдаги доба гьаниги тохлъукьего, дуниялалда бищун къуватаб хӀукуматазул цояб букӀараб хӀукуматалъул лъугьин гьабураб жо, 20 секундалда жаниб Аллагьасул лъугьин гьабураб жо нилъеда бихьана. «واتبعوا», нуж нахърилълъа, «أحسن ما أنزل إليكم من ربكم», Аллагьасдасан нужеде бачӀараб бищун берцинаб каламалда, Къуръаналда. من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة, тохтокьего нужеда гӀазаб бачӀиналда цебе, وأنتم لا تشعرون, нужедаги гьеб лъачӀого. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. ГӀадамас абилалде цебе рахъалъан нуж абизе ккезе гурин нужеца: «يا حسرة, вай дир пашманлъи, вай дица гьабураб тохаб жо, على ما فرطت في جنب الله, Аллагьасда аскӀоб. وإن كنت لمن الساخرين, дун махсара хочӀ абулев, гугьдарулев ва сандулев чи вукӀун вуго дун, хӀакъикъатги балагьун, хӀакъаб нухги цӀехун, дица гьеб нухалъ инчӀого гьабураб гӀадалаб жо». Гьедин абизе ккезе гурин нужеца, гьедин абилалде нуж русса. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. Аллагьас тӀокӀун вукӀарав анани, дун витӀарал чагӀаздасан вукӀинаанилан абизе ккезе гурин. Гьедин абилалде гьанжеги русса. Аллагьасе гӀайиб рехизе лъугьун вуго инсан, гъос тӀовитӀун вукӀарав ани, жо тӀовитӀун ккеланищин Аллагьас. Гьале Аллагьас ахӀулеб буго. Гьедин абизе ккелалде, Аллагьас тӀовитӀун вукӀарав ани, тӀовитӀилан жуйилан абун гаргадилалде цеве гьанжего ахӀулев вуго Аллагьас, русса нуж Аллагьасде. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. Ялъунани гъол нафсалъ абилалде цебе, гӀадамил лъимаца абилалде цебе, гӀазаб жинда бихьараб мехалъ, لو أن لي كرة, цоги нухалъ гӀайги виччалаанищ дун дуниялалде, فأكون من المحسنين, дица лъикӀлъи, кутакалда лъикӀлъи гьабулел чагӀазда жив вукӀинаанилан. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. Ун, хӀакълъун духъе рачӀуна дир аятан, абула Аллагьас гъосда къиямасеб къоялъ. Дуца дуниялалда тӀад виччайилан гьарулевлъун вугев инсан, дуда дуниялалда вугеб заманалъ дир аятал, дун цо вукӀиналъуги, дун хӀалкӀолев вукӀиналъуги, кинаниги дун жо бижулев вукӀиналъуги. ТӀоритӀел гьабулел аятал духъ рукӀана рихьулел дуниялда, فكذبت بها, мун дуца ил гьереси гьабуна. واستكبرت, мун чӀухӀана, وكنت من الكافرين, мунги вукӀана гьел аятал рихьуларел, гьезда нахъвилълъунарел, гьезда божуларел чагӀаздасан. Хадуб Аллагьас бицунеб буго гьадинал аятазул: ونفخ في الصور, Аллагьас сур пуна къиямасеб къо чӀелалде цебе, فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Зобалаздаги ракьалаздаги вукӀинаниги гӀадамал хвана Аллагьасе бокьарал чагӀи хутӀун. Гьеб сур пураб мехалъ кинаниги хвезарула, Аллагьас малакул мавтаца хвезарула кинаниги, хадуб жив малакул мавтги хола. ثم نفخ فيه أخرى, цинги Аллагьас цоги нухалъ пула гьеб сур. فإذا هم, цинги гьел гӀадамал кинаниги قيام ينظرون. ЧӀаголъун, гьеб кӀиябго суралда гьоркьоб гӀадамал кинаниги ракьалда бущин, ракьалдаги зобалаздаги гьоркьоб бущина чӀаго жо хвелалде хун тӀаде бахъин гьоркьоб 40 сон ун абулеб Ибн ГӀаббас радияллагьу гӀангьуяс. Аллагьас пулила сур, хун унел кинаниги чагӀи малакул мавт хутӀизегӀан. Малакул мавтасдаги абулел Аллагьас, гьанже мунги хвайин ан гъовги хвелила. Гьанже хутӀулел Аллагь живго цохӀо. Гьаб кинабниги жо бижилалде цеве вукӀарав гӀадин живго цохӀо хутӀулел БетӀергьан. Гьебмехалъ Аллагьас ахӀулила: «لمن الملك اليوم؟» Лъие бугеб жакъа ханлъи? ЛъабцӀул ахӀулел Аллагьас. Лъица жаваб гьабилеб гьабуларила, лъицани жаваб жинцаго Аллагьас абулила: «لله الواحد القهار». Жив цогияв, жив хӀалкӀолев, къудрат кутакав Аллагьасе бугила, тӀокӀав чиясе гьечӀила. ثم نفخ فيه أخرى, гьанже Аллагьас цоги нухалъ сур пулеб буго. فإذا هم قيام ينظرون. ЧӀаго гьабун Исрафил малаикас нахъеги сур пулеб буго, 40 соналдасан. Гьанже гӀадамалги кинаниги чӀаголъун рачӀун руго. Балагьун чӀагоял чагӀилъун лъугьун, кинаниги черхги тӀадбуссун гьел чӀаголъун руго. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. Гьеб къиямасеб къоялъ ракь букӀунила Аллагьасул нуралъун гвангъун. ووضع الكتاب, щивав чиясда кагъат тӀамачги букӀунила аскӀоблъун, документ, щивас гьабураб гӀамал хъвараб. وجيء بالنبيين, рачун рачӀунила аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам, гьел жидеца жидер умматазухъе дин щвезабиялъе нугӀзаллъун. والشهداء, нугӀзалги рачун рачӀунила, малаикзаби гъозие нугӀлъи гьабулел. وقضي بينهم بالحق, гьеб халкъалда гьоркьоб хӀакъалъулъ хӀукмуги къотӀулила, وهم لا يظلمون, гьезие зулмуги гьабуларила, щивасда жинда хъвараб кагътазда рекъон къотӀулила хӀукму. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. Щибаб нафсалъе тӀубазе гьабула, щивав инсанасе, бихьинасе, чӀужуясе, киназего тӀубазе гьабула بما عملت, ما عملت, гъолъ гьабуралъун бугеб гӀамалалъул жаза, وهو أعلم بما يفعلون, Аллагьас цӀакъ лъала гьез гьабураб жо. ХӀисаб гьабула Аллагьас тӀаде рахъинеги гьарун. Хадуб Аллагьас абулеб: «وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا». Хадуб Аллагьас абулеб, хӀисабги гьабун, щивас кагъаталда рекъараб, жинца гьабураб гӀамалалда рекъараб жаза гьабизе рачун унила. «وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا». Кафурго хьвадарал, къосун хьвадарал гӀадамал рачун унила къукъа-къукъаби гьабун жужахӀалде. «حتى إذا جاءوها», эл жужахӀалде щведал, «فتحت أبوابها», элъул нуцӀби рагьун рачӀунила. «وقال لهم خزنتها», гъура ругел жужахӀалъул малаикзабаца гъозе абулила: «ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم؟» Нужехъе нужер аварагзаби рачӀинищ рачӀинчӀел? «يتلون عليكم آيات ربكم», нужер Аллагьасул аятал цӀалулел, «وينذرونكم لقاء يومكم هذا», гьаб къоялда дандчӀвай гьабиялдасан нужее хӀинкъи кьолев чи гурищ нужехъе вачӀичӀев? Гьаб къотӀаре бачӀине буго, гьаб жужахӀги букӀине буго, жужахӀалъул нуж ккезе ругин абулев чи гурищ нужеда вукӀичӀин абун гьикъулеб буго гъозда малаикзабаз. «قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين». Гъоз абулеб буго: «Бала, гуро, рачӀана жидехъе. АхӀулеги рукӀана жал. ولكن حقت كلمة العذاب», кинниги Аллагьасул гӀазаб кьеялъул калима хӀакълъана, «على الكافرين», нахъе лъечӀел гӀадамазда, кафурзабазда. «قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين». «قيل ادخلوا أبواب جهنم», абулеб цинги, нуж лъугьа жужахӀалъул нуцӀбухъе, نعوذ بك اللهم. «خالدين فيها», гьениб жаниб даимго, «فبئس مثوى المتكبرين», чӀухӀарал гӀадамазул, чӀухӀун хьвадарал гӀадамазул кигӀан квешаб руссунеб бакӀха бугебин абулеб Аллагьас. Аллагьас нилъ цӀунун таги, Аллагьас бицунеб буго аятазда, малъарал гьабичӀел кафурлъарал гӀадамал абадияб къагӀидала жужахӀалъе унел куц, рачунел куц, гьезие букӀине бугеб талихӀ хӀинкъи. Гьединго нилъер лъалеб жо буго, диналъул вацалги яцалги, абадияб гьечӀониги жужахӀалъе гьединго малъарал гьаричӀел бусурбабиги, гӀалайгьиссалам аварагасул умматалъулги бищун тӀад бугеб жужахӀалде ине рукӀин. Гьагъаб букъо нилъеги дарс бугоха, гьагъаб жо нилъеги бихьизе буго. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين». «وسيق الذين اتقوا ربهم», Аллагьасда хӀинкъарал. Аллагьас малъарал гьарурал, гӀалайгьиссалам аварагас малъарал гьабураб кканарал, жидеда тӀад лъураб какги барал, кӀалги ккурал. Цогидаб Аллагьас тӀад лъураб гьабураб жидеда бажарараб къагӀидалда, жидеда бажарараб къагӀидалда мунагьаздаса рикӀкӀадги чӀарал, гьарун ккарал мунагьаздасан тавбуги жидеца гьарурал Аллагьас абураб аяталда нахъе лъун, Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀугейин абун. Гьел чагӀи рачун унила إلى الجنة, алжаналде, زمرا, къокъаби гьабун, Аллагьас нилъее ризкъилъун гьабияб. حتى إذا جاءوها, ил алжаналде щвараб мехалъ, وفتحت أبوابها, гъосул нуцӀбиги рагьун рачӀараб мехалъ, وقال لهم خزنتها سلام عليكم, гъол алжаналъул малаикзабаз гъоздеги абураб мехалъ, سلام عليكم, нужеда салам буго Аллагьасул рахъалъан, طبتم فادخلوها خالدين, طبتم, нуж лъикӀлъана, нужеца лъикӀаб гӀамал гьабуна, Аллагь разияб гӀамал нуж дуниялда гьабуна, فادخلوها, нуж лъугьа гьеб алжаналда жани, خالدين, абадиялъ. Аллагьас нилъее ризкъилъун гьабеги. Аятал Аллагьас бицунеб буго талихӀ бугел гӀадамазул къиямасеб къоялъ. КигӀанго дигӀан талихӀ букӀунареб абадияб алжаналде, салам буго нужедейин абун, Аллагьас абун, малаикзабацаги абун жаниб лъугьунеб къавмалъул. ХӀадисазда буго, гӀалайгьиссалам аварагасул уммат лъугьинчӀого цогидал умматазе, авараг лъугьинчӀого цогидал аварагзабазеги алжан хӀарам гьабураб бугила. Ва хадуб Аллагьас бицунеб буго: «وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين». Гъоз абулеб алжаналда щун хадуб: «الحمد لله الذي صدقنا وعده». Рецц Аллагьасе бугилаха, الذي صدقنا وعده, нилъее гьабун букӀараб къотӀи ритӀухъ гьабурав. Дуниялда иманги лъун, лъикӀаб гӀамалалда хьваданани, алжан букӀине буго нужеейин абун бицаралъун бугеб къотӀи, гьеб алжанги кьун тӀубазабурав рецц Аллагьасе бугилаха. «وأورثنا الأرض», гьаб алжаналъул ракь, «نتبوأ من الجنة حيث نشاء», бокьараб ракьалъа нигӀмат босизе нилъее ихтияр кьурав, нилъее ирсалъе гьеб кьурав рецц Аллагьасе бугила. «فنعم أجر العاملين». КигӀан кӀудияб ажруилаха бугебил абулеб Аллагьас, العاملين. Жидеца гьеб алжан балагьизе хӀалтӀарал гӀадамазе кигӀан кӀудияб ажруила бугеб. ТӀадегӀанав Аллагьас алжан балагьизе, алжаналъул цинги Аллагьас малъа хьвадизе, алжанги Аллагь разилъиги тӀалаб гьабун хьвадарал гӀадамазе абулего, кигӀан лъикӀаб ажруила гьезие щвараб. Дов малъараб гьабулареб сагӀат Аллагьас абулего, فبئس مثوى المتكبرين, кигӀан квешаб ракӀилаха гьез босараб жидеего. КӀиязего къиса гьабулеб, жужахӀалда рачун дозулги, алжаналда рачун гьазулги бицун бахъараб мехалъ Аллагьас абулеб буго, кигӀан квешаб бакӀха доз балагьараб, кигӀан лъикӀаб гӀамал, ажруха гӀамал гьабурал гӀадамазе щварал, гӀибадат гьабун хьвадарал, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун хьвадарал гӀадамазе щварал. Алжаналда жаниб хасаб нуцӀа бугила Райянин абун хъвалеб буго хӀадисазда, кӀал ккурал гӀадамал гурони жанире лъугьунареб. Гьединго алжаналда жаниб бугила какарал рачагӀазул лъугьунеб, жаниб лъугьун нуцӀби. Жигьад гьабун хьвада, жигьадал тӀачӀайру гӀадамал жаниб нуцӀби. Щибаб кеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъе хасаб нуцӀби. Хадуб Аллагьас абулеб буго, وترى الملائكة, гьел алжаналде унел гӀадамал алжаналдеги араб мехалъ, жужахӀалде унел жужахӀалдеги араб мехалъ, дуда малаикзаби рихьула, МухӀаммад, حافين من حول العرش, Аллагьасул гӀаршалда сверун, цинги къокъаби гьарун чӀун, يسبحون بحمد ربهم, Аллагьасе тасбихӀ гьабулеб, Аллагьасе рецц гьабулеб, وقضي بينهم بالحق, гьел халкъалда гьоркьоб хӀакъалдалъун битӀараб, бацӀцӀадаб къагӀидалда хӀукму къотӀана, وقيل الحمد لله رب العالمين. АлхӀамдулиллагьилин абун, цинги кинабго кавнуялъго Аллагьас бижараб щинаб жо, алжан жо, киназго абулила ахиралда АлхӀамдулиллагьин абун. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее бицунеб буго, нилъер букӀинесеб ахир. Нилъер Аллагьас абулеб буго, нужер дир рахӀматалдаса хьулги къотӀуге, нужги дихъе рачӀа, нужеца хадуб гьаризе ккола нахъ руссинарин абун. Хадуб нужеца абизе буго Аллагьас тӀоритӀун вукӀарал жал тӀоритӀун ккезе ругин абун, тӀоритӀалъун ккезе рукӀанин абун. Хадуб нужеца абизе буго, талихӀ къаяв дун, дица гьабураб тохаб иш пиша щиб Аллагьасда аскӀоб, дун вижарав, дун хьихьарав Аллагьас. Дие кьун букӀарабщинаб нигӀмат щиб, дица гӀадада кквезабураб куц щиб абун нужеца абизе буго. Аллагьас абулеб буго, тохлъукьун нужеда гӀазаб бачӀине буго, тӀасан гъоркьан бокьарас бачӀинелъ буго гӀазаб. Гьеб гӀазаб нужеда тӀаде щвелалде, нуж дихъе гӀедегӀи. Нуж дире кантӀе абун Аллагьас ахӀулеб бугоха. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, нилъер беццал ракӀалда нур базабизе. Хирияб моцӀалъ Аллагьасе гӀемер хӀелизе, цоцазе дугӀаби гьаризе. Дов жужахӀалда унел чагӀазул хьул букӀунила тӀоцебе жужахӀалда араб мехалъ, дуда жаниб лъугьараб мехалъ дозул хьул букӀунила. Гьаб заманаялъул жо бугин лъугӀизе батилин абун. Хвелин абун хьул букӀунила, дов бищун боти бокьараб жо букӀунила хвел. Хун тӀагӀин абун. ГӀалайгьиссалам Аллагьас абулеб цинги гьеб хвел бачӀун алжаналде жужахӀалде кьолеб куялъул мисалалдаги бачун хъолила, тӀокӀаб хвел букӀинчӀила. ЛъугӀизе букӀунаралъи бичӀчӀулила цинги. ЖужахӀалде ун алжаналде арал гӀадамазул хӀинкъи букӀунила дов тӀаса инадайин абун. Доздаги бичӀчӀулила, дозул рохулел цинги дов тӀаса унаралъи бичӀчӀараб заманаялъ. Абадияб нахъ руссин гьечӀеб рукъ унел гӀадамал ругелъул киналниги, Аллагьас тавфикъ кьеги гьаб хирияб моцӀалъ Аллагьас гӀемер буссине, гьаб заман нилъер кутакалда баракат бахъараб, чиясул гӀумруялдасан баракат бахъараб, хвел, чӀвай-хъвай, зулму гӀемераб заман бачӀун бугелъул, нилъер кӀанцӀизе бакӀ цо гурони гьечӀо. نعم المولى ونعم النصير. Аллагьас абулеб буго, лъикӀав бетӀергьан вугила жив нужер, лъикӀав кумекчи вугила жив нужер. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьасе руссине, Аллагьасул ахӀиялда нахърилълъине, гьеб рагӀизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.